Kıyiv halqara ava limanı keçirüv qabiliyetini eki qat arttırdı. Bugün A terminalınıñ yañı meydanıñ tantanalı açıluvı olıp keçti. Böyle etip ava limanı öz 95 yıllığını qutladı. Tamir işlerden soñ terminal meydanı aman-aman 10 biñ metr kvadratqa balabanlaştı. Seyaat etkenler içün hızmet ve oñaytlılıq şaraiti yahşılaştı. Endiden başlap A terminalda 18 qaydiyet tarabası ve 9 ava telükesizligini nezaret etken noqta, duty free tükânı ve qavehane. Terminal yanında parking eki qat arttı, sığınlığı 135 yer, terminalnıñ tamiri 630 million grivna ya da 24 million dollarğa tüşti. Мы увеличили объем пассажиров вдвойне. Yolcular aqımını eki qat arttırdıq. Bugünden başlap seyaat etkenler daa ziyade oñaytlılıq, hızmet alıp başlaycaqlar. Mında 630 million grivna yatırım yaptıq.